Wel, i ni'n ail ymuno gyda cystadleuaeth Pencampwriaeth y Pencampwyr yma yn Rhealon Cwn Defaid yn y brif gylch y prynhawn yma. Yr esoniad sydd gynnau mae'r rownd gynta wedi bod y bore yma 11 o'r gloch, a hynny yn y cylch y tu ôl i siad y gwartheg. Felly y goreion o'r goreion fel petai sydd yma yn brwydro y prynhawn yma o'r Alban, o Iwerddon, o Loegr ac o Gymru. A'r gŵr o Gymru sydd wrthi ar hyn o bryd yn cystadlu, sef Mr Aled Owen, Pennyfed Tŷ Nant Corwen. A perthynas arbennig o dda gydag a'i gi, sef Llangwm Cap. Llangwm Cap yn 5 mlwydd oed, ac wedi profi llwyddiant yn y gorffennol yn Pencampwr Cymru yn 2015, y llynedd. Mae Aled Owen wedi bod yn gapten ar dîm cenedlaethol Cymru, wedi arwen tîm o 15 ym Pencampwriaeth Rhyngwladol 2015, a hynny yn Abergyfenni. Hefyd wedi ennill ym Pencampwriaeth Cymru yn 2014. Ond yn ogystal â aros adre, mae'n teithio mwyn cystadlu ac yn profi llwyddiant dros y dŵr hefyd. Wedi cystadlu yn Zela Newydd ac wedi ennill fyny. Ac yn ddiweddar iawn wedi bod draw i Ffrainc a chipio'r drydydd wobr yn fyny. Felly Aled Owen yn gyfarwydd iawn y llwyddiant, wedi bod yn llwyddiannus iawn, yn cael Llangwm Cap i'w helpu i gael y defaid mewn i'r lori a mas yr ochr arall. Wrth edrych yn ôl ar yrfa Aled, mae e wedi ennill Pencampwriaeth Cymru 4 gwaith yn y gorffennol a Pencampwriaeth y byd ddwywaith. Y tro cynta yn y Bala yn 2002, a'r ail waith wedyn ni yn Llandeilo, a hynny nôl yn 2008. Rhealon Cwn Defaid yma yn profi llwyddiannus iawn, a tipyn o hanes i gymdeithasau Cwn Defaid Cymru gyda llaw. Chydig bach o wybodaeth i chi. Yn y gogledd nath y gymdeithas gwrdd am y tro cynta, a hynny 86 mlynedd yn ôl, y 1930, a hynny yng Nghanarfon. Ond fe gath aden y de wedyn ni y sefydlu ychydig bach yn hwyrach y 1950. Felly Aled Owen yn cael tipyn o sbort. Wel, erbyn hyn, yr Alban sy'n cael ei gynrychioli yma yn y prif gylch, yng nghystadleuaeth y Rhealon Cwn Defaid, ac aden arbennig o'r gystadleuaeth honno, sef Pencampwriaeth y Pencampwyr. I ni eisoes wedi gweld Lloegr a Cymru yn cael ei gynrychioli, yr Alban sy'n o bellach, gyda Mr John McKillop o Ballham Farm yn Fort Augustus. Yn meistroli i gi, sef Joe. A Joe fyny yn 7 mlwydd oed, yn gweithio'r defaid yn bert iawn ar ochr ddeheuol y prif gylch fan hyn. Mae John wedi cael llwyddiant yn y gorffennol, wedi ennill y Scottish National nôl yn 1994 gyda'i gi Don, ac y llynedd wedyn yn 2015 wedi ennill yr un Pencampwriaeth gyda ci Joe, sef yr un i ni'n ei weld heddi yn gweithio'r defaid. Mae e hefyd wedi dod yn drydydd yn y gystadleuaeth yma, tipyn bach yn ôl nôl yn 1995. Wedi dod yn 9fed yn hym yr Alban yn 2014, ond profi llwyddiant y flwyddyn ddiweddarach wedyn ni ac ennill y Scottish National yn 2015. Mae'r ci arbennig yma, Joe, yn gweithio yn casglu 2,000 o defaid ar draws 20,000 o aceri ar y mynyddodd uwchben Loch Ness yn ucheldirodd yr Alban, felly'n gyfarwydd iawn a tiroedd uchel a gwaith caled.
Mae John McKillop wedi bod yn cystadlu mewn trialon Cwn Defaid ers rhyw 10 ar 20 o flynyddoedd bellach. Yn hen law ar y cystadlu. Ond fel arfer mae wastod lawr i'r dydd, i chi byth yn gwybod beth mae'r Defaid yn mynd i wneud nesaf. O'n i sôn gyda fach bod John McKillop o Fort Augustus wedi ennill tipyn yn y gorffennol wedi profi llwyddiant ac wedi ennill trialon agored mawr gyda llawen yr Alban eleni fel Dynwn, Isle of Mull a Fort Augustus. Felly hyd yn hyn mae 2016 wedi bod yn flwyddyn llwyddiannus iawn i John McKillop. Bydd e'n ddifyr iawn i weld siwt bydd y beirniad Gwynfor Owen yn gosod y Defaid. Bydd e'n ddiddorol iawn i weld siwt fydd y beirniad Gwynfor Owen yn gosod y Cwn Defaid yn y gystadleuaeth yma. Ond wrth bod ni'n edrych ar yr Alban, mae rhaid cofio bod yr Alban wedi ennill y gystadleuaeth yma am y 2 flynedd diwethaf. Felly gawn ni weld os fydd lwc ar eu hwchor nhw eleni eto.